uThixo ubunaphakade uyinqaba yomntu. Umthandazo kaMoses umfo kaThixo. Nkosi yam likhaya wena kuthi isizukulwana ngesizukulwana ungekazalwa zindaba ungekavelisa imhlaba nazo limiweyo ususela kwaphakade kude kusephakadeni wena uThixo. Umbuyisela umuntu eluthulini uthi buyaninyana babantu ngokuba iwaka leminyaka emehlweni akho linjengemini yezolo xa idluleyo, linjengomlindo wasebusuku uyabakhukhulisa balale, ngengomso babuye bahlume njengotyani, ngomso butyatyamba bubuye buhlume, ngokuhlwa buyasikwa bome, ngokuba siyaphela kumsindo wakho, sikhwankqiswe bubushushu bakho, bubeke ubugwenxa bethu phambi kwakho, nesibufihlileyo bubeke ekukhanyiseleni ubuso bakho, ngokuba yonke imihla yethu isangene ngokuphuphuma komsindo wakho. Siphelisile iminyaka yethu njengentsebenzo, imihla yeminyaka yethu iseminyakeni nama-70 ukuba ithe yaba mininzi kakhulu, kuba iminyaka 80 libeke ikhaya layo kukwaphukana kungabi nto yanto, ngokuba ithe phe yakhawuleza saphaphazela semka, kuba nawaziyo amandla omsindo wakho nokuphuphuma kwawo, ngoko ufanele ukweka ngako. Sazise kanye ukuyibala imihla yethu ukuze sizuze inhliziyo elumkileyo akwaba. Sizofunda ingxelo yobomi bakhe. Amen. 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 Amen.
uphile nosethu Sitatela walibona ilanga ngomhla wokuqala inyanga kaAugust ngomnyaka ka1957 ezalwa ngumama wakhe uNtombentsha Sitatela, intombi yasemaGiqweni esadla amazimba, kunye notata uJoseph Sitatela ongasekhoyo yena. Bazalwa bezintombi ezintandathu, ezimbini kuzo sele zalandulela eli. uNora eyintombi yokuqala kuzo, ezalelwa kwifama yaseNyusi ekuthiwa yiLilivale Farm. Amabanga wakhe aphantsi wenze eShelford Primary School, waze aphezulu wayokuwenza eTsholomnqa High School, kodwa ngenxa yeemeko zalo maxesha khange aqhubekeke phambili. Akakhange aphelelwe ngamacebo, uye wabona ukuba makaye kuphangela ukuze akwazi ukuncedisana nomama wakhe. Uye waqala waxelenga kwikhampani ekuthiwa kuseBensuman eMonti ixesha elide. Wabona uxanduva olunyukela waya kusebenza kumzi waseDagama. Uye wazibona njengomntu onokwazi ukuziphilela ngemisebenzi yakhe. Apho aqale khona kwa-agriculture, wangumfama wemfuyo kunye nezithole. Uye wazimanya ngeqhina lomtshato kunye noBonisile David Matyholo, uDlamini, uSibakhulu. Baye balizwa ngabantwana abathandathu, amadoda amathathu kunye neentombi ezintathu. Ufunyenwe ingulo emfutshane walishiya eli limagada ahlabayo ngomhla we-18 kwinyanga kaJuni ngo-2026. Ushiya ngasemva umyeni wakhe, abantwana bakhe uThozamile, uNomvuyo, uPhumlani, uSikhulule, uNolita kunye nontondo wakhe uAnelisa, umama wakhe, oodade bakhe abathathu, indodakazi yakhe encinci uNonzame, abazukulwana bakhe kunye nabatshana, oomolokazana bakhe ababini. Lala ngoXolo Magaba noZinga Thithiba, sohlala sikukhumbula.
uThixo. Isaya 40. Wena mziyoni ushumayela abezilungile. Nuka wena abezilungile. Wena isana ushumayela abezilungile. Ngaphamisa ngakhe kuzila. Abalisa uyi. Ngizimiza abayuda nawe uThixo wethu. Manje uThixo. Hambani ngoko nikuzenza abafundi zonke inhlanga. Nibabhaptizela egameni lesisenyana nomoya. Nibafundisa abantu zonke izinto ezenziwa umthetho ngazo. Ngiyabona ngandikani yonke kude bese phakathi
Archbishop ngegama lenkosi bawumqingwana bawucilo mandinibulise nodata bonke abasemasebeni inkokheli zelizwe likaThixo. Yes, man. Ngiyabonga inkosi. Singazilibale ezimthonyana. Oh, Jesus. Ngiyabonga inkosi. Awathi uThixo wasihlisela ingqondo nobuciko boba zikhokhela ilizwe lakuthi. Siyayibulisa lo mzi wonke uphela waseDebe. Ngiyabonga inkosi. Hayi apha kusengqamngeni. Abantu bazila Debe kaManconde. Hayi kusengqamngeni. Manibulise kakhulu kwifamily yalapha ekhaya kwaMacholo. Macala onke osibakhulu. Esiduko lidla ngosivere edwini ka-1000 isibone ngenye imini. Ngiyabonga inkosi. Ndathi ndakwazi uba uMacholo thini babaninzi osibakhulu amane ndisiva hayi andinguye uFakade ndingusibakhulu. Ngiyabonga inkosi. Siyanibulisa ke namhlanje kwinxebe linalo. Ndibulisa ilali phela, ndibulisa umhlambi kaThixo. Ngiyabonga inkosi. Niyazama into basingavani. Xa kusolekeyo akulilwa. Ngiyabonga inkosi. Ingxaki yenu ngoku kuthi type lo muntu kukwenza udangale. Yes. Bazalwana akamandanga uThixo. Ngiyabonga inkosi. Ngenye imini uzawuhla uPawulos ubheke eJerusalem. Asuku agaba athatha umbhinqo. Azirhintyele. Ewe man. Athi indoda engowayo lo mginqo iza kwenjenje ukukhonkxa eJerusalem. Futhi lo mfana ndilindelanga kukhonxwa kodwa nokufa ndikulindele. Ukufa yipati yobomi. Yilethi incwadi ngesahluko sesithathu yonke into inexesha layo. Likhona lozalwa. Likhona lokimali ungenzi into. Ngiyabonga inkosi. Likhona lokugula. Ubone ngokusakhokhele nalo uthathe naye. Angafuni usondele ebhedini ngathi ikhona into zamosulela ngayo. Likhona lokugula. Ngiyabonga inkosi. Likhona ixesha lokufa. Bazalwa. Kodwa sithenjisiwe. Kodwa likhona ilizwe esibekelwe lona. Siyalaza likho zulu lilapha emhlabeni. Ngoba uPawulos uthi asisithi sonke esawulala ukufa. Abanye bethu bawujikwa babe kumila kumbi. Amabadlaba abaphosile. Emhlabeni uyadlala hamba. Ngiyabonga inkosi. Sithenjisiwe thina. Kwathi khona ikhaya abalungiselele bona. Ngiyabonga inkosi. Abangabakhe apho bazawuba khona uMamacholo. Ngiyabonga inkosi. Ngoba uthe uPawulos ukubulaleka kwenu bazalana akulambathi enkosini. Ubhetele utyelwe imali inkonzo kunoba uhamba utyelwe esithubeni. Lethu ugule kubuzwe ngowaphi kanene. Wakundaba kandoda. Ngiyabonga inkosi. Kodwa xa usecaweni uthi noba inyama yami ingadlavuka ulusu lube nje ndabona uThixo ingenguye umntu. Andithoyo ke ngoku xa ndibuya ndizabe ndingomnye umntu
usuke endleleni yami. Mayibonge inkosi. Ngoba kaloku sibeka igoqa eliphuma izandla. Noma uzele baninzi abantwana bakhe bakwaMuva. Mayibonge inkosi. Yintoni ke ngoku esingayikhalela? Thina umakoti esingamfuniyo ngongafuni uba nomntana emzini. Hayi kasivani naye. Uzigcinele phi? Mayibonge inkosi. Kodwa ukuba usebenzile la ndibandla likaThixo ugqibile umsebenzi wakho. Wawusofika manje ukunike ke namhlanje uqhuba iprogram yethu yezithethi. Mayibonge inkosi. Ningandiphazamisi ke ngoku xa ndibuya. Sawuthetha nakasityayo. Mayibonge inkosi. Inkosi nisikelele. Amen. Amen. Kubo bonke kubo bonke kwesisithuba sawuphakamisa uIshmatiwane njengesithethi sekhaya abese ilandelwa nguPhumla kaClass njengesithethi sokukhula. Uyeza umredio
Senzo, Nkosi. hallelujah, Archbishop, Bishop, nonkosazana, Amen. befundisi apart kwethu. Amen. Amagosa ezinye imvaba, Ewe baba. nemvaba, nomama, abakhulu, Jesus. nokwayana, Amen. abahlali, bonke abantu abalapha, namadangathi, nosebakhulu, nogaba, bajikijwa. Awu Nkosi. Ngibuyise ngale nkosi igama. Ngithuna ekhaya, Ewe baba. ndithethe ekhaya enosethu andele kulo. Awu Nkosi. Nosethu usuka kokwabo, enegama kokwabo. Uthatha ufika apha Ewe mama. kwekhaya lethu awugqithe unxitshwa. Bathiya ugama, Yes, Dad. apha kunosethu. Awu Nkosi. Agama kaseliqonde ngosandothiyo. Kodwa kuthepha phakathi salibona uba agama unesethu sesiphoso sethu. Siphoso nosethu kwelikhaya. Fika ke nosethu apha kukho abantu, kukho mama abekhona bephambi kwakhe, abanye basendlulele. Yes. Yena ke wasezantsi ngumfazana nabanye abafazana Awu Nkosi. kusetyenzwa kwelikhaya uba lowa ngapha nangapha xa uzwe izinto zekhaya ndingenisi yonke ibe phansi abafazi nosethu. Ahlala ke kwelikhaya wakha umzi wakhe Yes. nomyeni wakhe, ndimboni yena akha wakha umzi wakhe nomyeni wakhe kumandla selikhaya ke kuba kunjalo nje sabona uba konwatyiwe kwelikhaya. Ufika unasethi lapha kwelikhaya ilikhaya elikhonzayo uba ngumzi omkhulu apha kwelikhaya. Sambona uba naye ungumntu ongumkhonzikazi Yes. apha eZiyoni. Yes. Esiba nabo naye phakathi kwethu. Ewe. Samphala uba unosethu umntu othandayo apha ekhaya xa sidibene kalogwala. Xa funeka kuculiwe ukwisehlo sikhoyo Yes. uhlabe kahlabe. Xa funeka kuthandaziwe nosethu uyathandaza. Kunjalo akankqinkqizi uba efuna uba ndizomnyimenyule. Hayi, usihlabela ngoko nosethu. Savana naye Yes. silikhaya ngenxa yaloo nto. Kutheka ngoku ngoba kuhamba ixesha wandemka naye wemka apha ezindizeni weza ngoku apha endlini Awu Nkosi. apho kwakho izehlo kufuneka bekho umama omkhulu abakhulu ezindlini enzela uba xa kukho nabantu bafike ezinye iindawo bachaze into yoba kwenzeka ntonino. Ootata bathi wangomnye owumama kanjalo nosethu likhalipha ezizaziso athini silahleka nosethu kakhulu alikhaliphi nosethu fungadamada kakhulu ebekadityeneyo bakusentonini uyahlabela uyathandaza uyashumayela kahlangaza mpu nosethu akafuna akatshitshilizi Ewe mama. likhalipha ligoka Awu Nkosi yami. bengamsenyane ke unosethu. Ngakukho into sidibene silikhaya singabonisana ngento nosethu mzuzu umnye ayifumane nje bafana ndambe zehlo basinembono sinazo masinazo phaka sokuhlathi singotata sizendlu komama bomama sicinga le nto kwelikhaya nje uthi isandla ngo sayifumene sayifumene kunjalo sihambe ngaloo ndlela lahlekelo zamagaba ukwihosha hamba kakuhle magaba hamba kakuhle magaba asazi uba kwekhaya sabe sifumene phi umntu ofana nawe onjengawe ocinga msinyane kakhulu. Siyabulela magaba uthixo ngabe nawe adibane kwelizayo. Enkosi. Amen.
Nanginceba ukuphumula uphila kwabo makasondele. Waphila phakade, waphila, uyakuphila, uyakuphila. Waphila phakade, waphila, uyakuphila, waphila phakade. Waphila phakade, waphila phakade. Amen. Kodata abakhulu bawubishop. Amen. Ubuhlawe uma kodata kwasa. Sibulisa mama ubishop. Sibayo uma mama ugosa ngasemnyango. Amen. Bulisa wonke utata ngibulisa mama ngibulisa ulutsha egameni lenkosi yami enguYesu Kristu waseNazaretha. Yes. Andinakuthetha kuninzi. Ngosisi Nora. Andinakuthetha kuninzi. Ndenzakele kakhulu kodwa ke kuthiwa phakathi kokudliwa kobomi sikwasekufeni. Usisi Nora Stadela ndihleli naye kwa-15 engummelwane kum, engumhlobo kum, eyinto yonke kum usisi Nora. Pha kwa-15 apho besihlala khona akazange wabizelwa ntlanganiso usisi Nora, ngoba kuthiwa umoshe umuntu okanye wenze loo nto ifuniso kokubana kuyiwe kwinkundla zokulungisana zokuhlala. Ebethu usisi Nora uba into akayithandanga uba uyonqena ukuthetha
kulomuntu wayo ngenxa yoba eziva unomsindo ebendikweqa. Athi Siphushisa iza ndixakwe yile nto ndimcebise. Ebengengomuntu ke ujonga uba ngubani nalundicebisayo. Ebemamela le nto iyinyaniso ayixelelwayo anze yona. Hleli noSisinora pha ekuhlaleni kukaSisinora. Bebehlala kwindlu eyi-sharing house. Ebehlala ke ekhalazela indawo landlu imfutshane landini. Yes. Hey. Ngoba xa nihlala ningabantu nibanintsi endaweni soze nenze ngokufanayo. Kodwa noxa kunjalo akho mntu wakhe walwa noSisinora. uSisinora bengumuntu olungileyo. Kodwa enayo indawo yokucaphuka xa ufuneka ecaphukile njengomuntu wonke. uSisinora ke ebethi xa efuna ukuqhatha azi uSisinora kuwencumile. Ebencuma uSisinora eza kuqhatha. Ancuma uSisinora awanqinela amehlo ingathi ngaweChina esiza kuwe ufuna kume kakuhle wazi uba uzawukhathwa nguSisinora. uSisinora undibiza ngenye imini. Undibiza uSisinora ngenye imini. Uxakene nonyana ufuna ukuziba. Athi kumiza inkosi tata. Athi khawuze Siphushisa ndixakiwe apha. Nangu ra emka ephuma. Ndakhawuleza ndafika. Saleqa. Sawaleqa ke futhi ke abatata. Sathi chu apha emveni kwabo ngoba sifuna umntana. Ongakhange alungiselelwe elixesha afuna ukuya ngalo entabeni. Ebelungiselelwe ixesha lika December yena ufuna ukuya ngoJuni. Salandela sayomlanda. Sathi okay nje waqalisa. Inene uyawulala ebali wavuka echityiwe. Sabuya ke wabuya umntana engakhange abe kanti uyile entabeni. Bekumnandi ukuhlala noSisinora. Bekumnandi kakhulu. Ndive xa utata ebiza esithi isithethi sokukhula. Ndaqonda ba mna bekuthiwe ndisisithethi sokuhlala. Kodwa ndikhulile noSisinora noxa bemdalana kakhulu kum kancinci kum. Kodwa oyena mntu undihluthileyo ngumudere wandihlutha kwaphela ke kuye. Wathi hayi akayondanga kuSisinora iza kum. Namhlanje ndiva kabuhlungu xa ndisiva kuthiwa ulele kule ndawo ndimbona ndilingqini lokuba ulele kule ndawo uSisinora umama Matyholo. Ndicela uxolo xa ndimane ndithi uSisinora ngoba kaloku ndithetha ngokuhlala kule ndawo uSisinora ebehlala kuyo engekabi nguye umama Matyholo. Kodwa ndimazile nangexesha angumama uMatyholo uSisinora sihamba kunye. Hey man andiyazi ndithini andikho right. Kodwa ndomelezwa ngalamazwi bendiwathetha kule ndawo. Ngoba kaloku kuthiwe siza kufa sakube siyonile emyezweni. Enkosi tata. Iyawuthi ingoma xa iphakama bezisiphakamisela uMrs Nonceba Mdaka njengesithethi sokuhlala.
Zawukwazi ukuthi la ikhenthelela ngezandla. Amen. Ndiyabulisa kule nkonzo kaThixo. Hallelujah. Ndibulisa wonke umuntu okhoyo ngaphakathi. Ndibulise umongameli le nkonzo. Amen. Ndibabulise bonke umongameli ukwehla ke. Nabangomama. Amen. Nabeziphini inkonzo. Ndiyabulisa. Amen. Ngegama elihle lika Yesu Kristu. Amen. Amen. Ndibulisa wonke umuntu ozokhapha uNora namhlanje. Amen. Mina ke ndinoNceba Nkundayi Mdaka. Umdaka eyasemzini wami eManzotweni. Ndifuna ukuthi ndiyacamagusha. Ke kuthiwa mandithethe ndibe sisithethi sekhaya likaNora. Ndimncinci kakhulu ukuba ndiyathetha ndibe sisithethi sekhaya likaNora. Bakhona abangaphezu kwami. Usisi lobhuti bamama beni. Kodwa ke babanjwe ezinye izinto zalomhlaba ezikwa nobunzima nazo. Njengali isoyikisileyo. Mina endothuse ndagqwetha izihlangu. Ndaphendula impahla. Ndaphinda ndalinda ifoni. Ifoni ezawuthi hayi kuyaphazanywa. Lo muntu ufonela uthi nguNora lo. Uxela ukhonile benimfihla nge13. Akhondo ngizawukwazi ukuthetha nguNora. Andingumuntu ukhala umthetho lo wami. Kodwa ndikhalile kuNora. Ngoba uNora besilala ngengubo enye. Umncinci apha kum. Kodwa siphele silingana wanga umdala kunami. Ngoba uNora kwela khaya ukhulile emntana omncinci. Kodwa uNora wasuka wangaphezulu apha kum ngobudala. uNora kazange abe yinkathazo ekhayeni. Lonke singabazukulwana abaningi basemageqweni. Sibaningi kakhulu ngakumbi abazintombi. Sibaningi. Kodwa nangoku sesibadala sikhange sohlukane noNora. Esisoloko sihlangana ngento siyixoxe ekhaya silungise side silungise nabadala kunathi. Beve behle. Kodwa ke besithuka. Bethi sizenza abantu abanengqondo ababhetele. Sibahleke. Kumuntu lo uNora. Andimazi ke ngumuntu ozaba uNora kwela khaya. Likhulu kangakani. Ngoba ke mina ngantsusithethi. Kodwa ndiyenza. Kwaye ndenza kwenzeke. Yabona uNora bendinika amandla. Kwa sisakhula sebancinci. Besingabe naxhala. Uba sidibana nomfana uzapha ngokuthi uzawusigezela. Asinaxhala. Sizamhlalisa phansi uzababomvu nathi sababomvu. Ngoba usiqalile. Hayi asimqala ngasiqalanga. Lesizintombi endathu ke ungabi khwezi. Zime yapha ecankwana. Bingunomadlaku, bingunomaxhaxha. Ibe ngunomadlakuva. Ibe nguNozibonda. uNozibonda ke nguNora. Mna ndingunobelungu. Baze bandihlonipha abantu babomama. Bathi ndingunomaxhaxha. uNomadlakuva yena ebengunomadlakuva nyani. Ngoba idlakaza nje usadlakaza into nangoku. Kodwa bevuthwe kakhulu uMadlakuva kodlakuva bakhe. Sithiwa ke ngutata womama bethu. Umama kaNora walekela umama wami. uNora ke lo bobukrelekela kafuza umamakhe. Ebethandwa kakhulu umama. Ngoba ebefana naye kwinto yonke. Akangqondi khawuleza yonke into. Seyilungise ngoku uNora nisayithetha ugqibile. Into indala. Nale nkonzo seziyoni. Sihuqwe nguNora. Singene kule nkonzo sizintatambana sisiba inapkeni.
zabantwana asikhathani mina ntoni na sajikela senkonzweni sihuqwa ngino kunjani sisange isigxotho sasibuka okwenene sade sakhula mina ndizomngaphaza ukukhonza ngenxa yempangelo ngaphakela kwindawo ephakela nangempela viki nanini na oh sihleli doyikile ke ndathi andizothetha mzane ndibone ndithethe ndacela uthamsanqa lo umntakwethu umntana kakhulu ke kum nakwaba nimi nabo apha ndathi hey Thamsanqa zokumema uthethe zawumanje nawe wena besisidenge kodwa uThixo yenzile into ndakwazi uma ndithethe ngonolo ndikhale kakhulu kwangalamini namhlanje ndisakhala andingomuntu ukhalayo kodwa kufika ndikhale ndiyakhala ndithethe ndikhalile ngonolo ngoba imbinta ndize yona ndimbona uNora nge-13 nakelixesha ahambayo ndimbonile kanti uNora ngokazawuhamba khandifuna ukuhlangana naye kakuhlangamela ngoba ndiyambona uNora ke bendimva begazini naye bendiva begazini ndithetha xa ndiqalwa le ngulo ndiyo athi uNora khawuze somncinci kuthiwa usomncinci khawuze mani ndikusephaya ndithi hayi kulungile afike athi masango ndithi andizoya apho andifuni ukuya apho ndiyeke shuba ke uNora kudala engumuntu oluhlobo ndithe kabethetha abantu apha ndathi hayibo zawuthethe phi ngoba uNora wenza kwalaa nto wayenza ngumntana bethandwa kakhulu ke mama ebengathi banesikolo kaze singaziwayo uNora kunye nomama wami ndiyambulela ke utata omkhulu ngokumthiya uNora athi nginozibonda ube sisibonda uNora selakhaya ebeyilungisa yonke into athi msambe so ndisiyaya intoni na msambe so yaba kuthabatha kodwa msambe sihambe ndiyabulela ke umzi wakwamatyholo isigcinele uNositho wazibonakalisa nakwelikhaya athi amagiko ojikijonkosa nojikijingathwala okroxozima lomva bokethile bathi bayabulela emzini wakwamatyholo ngokubagcinela umntana wabo elo lahlobo abamtshintsha kwaye kuNora nobufuna umtshintsha ungasoze umtshintshe akatshintsheki uphandle endakabethetha lanto imcabukisa izolo akuthethwa loo nto ngomso kuyiwa phambili ndiyabulela ke kwesi sithuba ke sawuthi siphakamise uMrs Anne Khumalo njengesidisi seproject konke kuyenzeka
Ngiyaphakanyisa egameni lenkosi Yesu Kristu. Ndothukile. Aboyika abantu abaninzi. Naqanda indibile ke phofu. Kodwa uloyika wona lekhona. Kodwa ke kuba ndithetha ngomuntu ondimaziyo. Ndithetha ngomuntu ondikhulisileyo. Andikhulisa ubomi. Umkako nosethu okokuqala ndizawutsho ndithi usothusile ngoba khange siyicinge loo nto uba unosethu angasishiya. Unosethu usikhulisile unosethu naselapha ebomini. Unosethu wasiqokelela ezindlini zethu tofana sisenona umthothovane wezindlu. Athi unosethu uyabona ke ngoku sine project ethi masidibane nisithetheni. Siqomba sinexhala ngomfazi uzabe sithethela le nale kodwa ke simthanda ngoba uyasakha unosethu weza nenkomo okokuqala manje ngixelele kona. Unobangela ndime apha ndingoyiki wendakha nyani mina ndifuna uqoqisa abantu. Ndathi ndingena nkomo endlini nami ndaba nenkomo kodwa. Ndathi ndayithi igama ndathi nguSipili. Noba ndiyathetha ndathi sisipili sami esiya. Noba umuntu uyathetha ndithi thuluthi tu mina ndinosipili endlini nami. Ndisitsho nalapha emyenini wami ke phofu. Ndithi jonga nanku uSipili ngowami. Nami ndifana nawe ngoku. Ndiyakwazi ukwenza into iyenzeke. Ndiyambulela kunosethu ke ngalonto yokuba andikhele andenzele uba mandibe nengqondo yoba ndiyazi into ethile iyenzeka. Nomyeni wami ke wavuya kakhulu wabulela wathi uSikazi wenze into enkulu. Wathi wathenga ezakhe ezimbili wadibanisela kulaa nkomo. Ndabulela nami ndathi enkosi tata uthe kanti uyandikhulisa nawe. Unosethu andiyazi uba ndingathetha njani ngaye. Inhliziyo yami ibuhlungu ngoba khange ndimbone noba ebegula na noba ebengaguli na kodwa ke ayinamsebenzi lonto. Hamba nosethu unjanjoku usikhumbule nalapho ukhokhona. Siyabulela. Uxolo tata andikwazi ungathethi ngonosethu. Haleluya. Mandinibulise nonke ningazicalulanga nezihlalo zenu. Mina ke ndingumthembekazi wakaNomkesi uMamGiqwa kaZanyuku. Unosethu ndimaze uba uyayithanda uphuhliso ngo-2000. Kwakukho tata okwakuthiwa nguTitimane wabeza nazo nezinkomo zabo okay. Kwakukho loo tata ke babehamba kunye naye. Thina ke sasikweli cala lakwamasipala kuba unosethu wayeyintonga yami yasekhosi. Ndihamba kunye naye kwinto yonke yakwamasipala. Sasithi sihleli phaa kwamasipala akufika unosethu athi kuzawuza bazaba lento yabo yento bayamafama. Sisuke ngekhumbi phaa kwamasipala nomeya size apha ndihamba nonosethu. Unosethu ebeyinkokheli ebeyiphiwe loo nto. Into nayo kangayinto yoba namahlanje befuna uba ngukhansile engaphumeleli kodwa ebedalela inkokheli eligama lakho kwelisibonda elimfanele. Sihambile nonosethu kakhulu apha eDede. Ndandihamba apha eDede ngihamba kunye nabo. Engekho nto noba ngabana akawinanga kwi-election unosethu asoze ahlale phansi uzawuthi ndizawuphinda kwigame elandelayo. Ebengapheli imandla kangayinto yoba nangoku kwezi uba ebesaphile bezawuma unosethu. Ndithi andikwazi ukuvala umlomo mandimbhabhayishe kuba ebeyintonga yami yasekhosi. Ebesithi xa ndibiza athi Magix unosethu. Ndiyabulela ndithi andikwazi ungathethi tu ngaye sihamba kunye umbutho ye-ANC. Hayi andizothatha ixesha lide mandibulisa kwinkokheli zami zonke ngegama elihle lomfelo wami Yesu Kristu. Amen. Andikwazi nami uthi xaka abazali ngalo mama ngoba nami ndikule ndawo ndikuyo ngenxa yakhe. Lo mama ebeyitshomi kamamam. Umamam nankuya kodwa ke seyintombi noko endalana ngoku. Kunzima bazi apha so ndizoba lapha
nangeenyawo zakhe ngizoma apha nangeenyawo zikamama umama nosethu ebengu-chairperson kule project ilikhwezi langomso aze umama wami ebengunobhala wakhe apho bahamba khona bahamba bobabini andikwazi ke ngokuthi xa kuba nam ngondingaka kodwa inkomo ndayifumana ndinenkomo apha ndingaka ngenxa yalo mama mna ke bendingambizi noba ngunosethu bendimbizi uba ngusethu besithi sethu umama nosethu umbamba naphi na ingumama ofikelelekayo njengenkokheli umama nosethu bengenamntu utheni wonke umuntu ebelingana phambi kwamehlo wakhe uyondilanda phaa endlini athi mntanam awuzohlala apha ndingaphangeli wathi awuzohlala apha ungenzi into masivukeni sizenzele zaphakama nam njengomntwana ndingumntu ke mna ke omanethunga ezithungela nje iinto zami ifaskotana ndidansike ndiyothe